Kiyevde Narodnıy ruh Ukrainı fırqasınıñ tesisçisi Vyaçeslav Çornovilniñ doğğanından 80 yıllıq qayd etildi. Vyaçeslav Çornovil 1999 senesi martnıñ 25-nde Borispil-Zolotonoşa yolunda olğan qazada vefat etken edi. Çornovilniñ maşinası şosse ortasında aylanğan tirkemli KAMAZğa urulğan edi. Kommunistik sistemağa qarşı çıqqan jurnalist ve mustaqil Ukrainanıñ meydanğa ketirilmesini yaqlaştırğan siyasetçi aqqında bizim levhamızda ikâye etile. 1964 senesi oktâbr ayı. Şuralar Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginde Hruşçövniñ yerine Brejnev kele. Ukrainada sovetlerge qarşı teşviqat maddesi boyunca kütleviy tevqifler keçirile. 65 senesi Sergey Paracanovnıñ Teni zabıtıh predkiv filminiñ ilk kösterüvinde Vyaçeslav Çornovıl, Vasıl Stus ve İvan Dzüba ukrain ziyalılarınıñ apis etilmesine qarşı çıqa. Gore от ума serlevalı cıyıntığınıñ qanunsız basılması içün Çornovıl üç yıllıq qattı nizam koloniyasına maküm etile. Babası birinci tevqif cezasını alğanda, oğlu Taras üç yaşında edi. Kolı mı şli Babam ile körüşmek içün anamnen beraber Vinnitsa koloniyasına bara edik. Birinci hatıram, babamnıñ süretini köz ögüme ketirem, arıq, saçları qısqa ve işte bir şeyler ayta, cinaiy işi aqqında olmalı. Anam cevap bere, da kim aps etildi, anda tecrit edi de. Ve şu anda KGB hadimi içeri sürip kire de, mında bir şey aytmağa olmay, Körüşüvni toqtatamız, dep qıçıra. Nevbetteki aps müddeti Ukrainskiy vestnik yerastı mecmuasınıñ derc etilmesi içün. Vyaçeslav Çornovıl onı mordva lagerlerinde ve sürgünlikte Yakutiyada keçire edi. Taras babasınıñ mektüpleri boyunca terbiye körgenini hatırlay. Lıstiv bulo, povirte, duje malo. Mektüp pek az edi, çünki o daima de siyasiy mabüs statusı içün küreşe edi, de açlıqlar, narazılıqlar, soñra yarım yılğa mektüpleşüv yasaqlanıla. Amma terbiye ziyade ondan degil de, Anamdan köre edim. O meni ep, Babañ ne yerde yatqanını bilesiñmi? Ukraina içün apiste yata. Anda yatması qolaymı bileysiñ? Kibi sözlerinen çekiştire edi. Vyaçeslav Çornovıl 85 senesi Ukrainağa qayttı. 88-de Ukrain Helsink birliginiñ meydanğa ketirilmesini teşebbüs ete. Ğayrıdan quruv vaqtında Narodnıy ruh içtimaiy-siyasiy teşkilâtınıñ azası ola. Bir sene soñra Ukrain Sovet Sotsialistik Cumhuriyetiniñ Yuqarı Radasına keçe. Vyaçeslav Çornovıl devlet suvereniteti aqqında beyannameniñ ve Ukraina mustaqilligi senetiniñ ilân etilmesiniñ teşebbüsçisi edi. 91 senesi Narodnıy ruh prezident saylavlarına Vyaçeslav Çornovılnıñ namzetini köstere. Leonid Kravçukqa yutquzğan edi. 94 senesi Vyaçeslav Çornovıl Narodnıy ruh Ukrainı fırqasınıñ yetekçisi ola. Ças Taym mustaqil içtimaiy-siyasiy gazetasını aça. Muarrir muavini vazifesine Çornovıl Grigoriy Krımçuknı ala. И когда начали выходить первые номера газет. Ças Taym gazetasınıñ ilk sanları çıqıp başlağanda biñlerce insan telefon ete, hayırlay edi. Qaydan çıqtıñız, aqiqatnı açıqtan yazıp, bir şeyden qorqmaysıñız, dey ediler. Biz aqiqaten bir şeyden qorqmay edik. Men ise o vaqıt yüzden ziyade mahkeme oturışını körgen edim. 99 senesi Narodnıy ruh bölüne. Vyaçeslav Çornovılnıñ qız qardaşı Valentina degeni kibi, ağası, siyaset erbapı olaraq, er vaqıt Ukrainanıñ milletçi vatanperverleriniñ birleşmesi içün küreşe edi. Politika zavjdı bula taka. Siyaset er daim öyle edi ki, sanki er şey yahşı, qarışmağa acet yoq kibi. Ukrain mektepleri az edi. Çornovıl Ukrainanıñ cenübiy-şarqında şuurnıñ artması lâzim olğanını añlay edi, insanlar vatanperverler içün rey bersin dep. Anda öz ğayeleri ile barıp, olarnı halq arasında tarqatmağa kerek olğanını tüşüne edik. Vyaçeslav Çornovıl Borispol civarında yol qazasında elâk ola. Taqiqat bunıñ qaza olğanını tasdıqlağan edi. Dost ve soyları ise Çornovilniñ ölümini siyasiy sebeplerden etilgen öldürüv kibi tanıy. Narodnıy ruh Ukrainı yetekçisiniñ ölümi aqqındaki dava 99 senesi qapatılğan edi.